Hello. Hello. Ok. Teˇ pawˆ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ, teˇ yaꞈ hpehꞈ k'o teˇ yaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, chi teˇ hkui. Teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, chi teˇ hkui. โทรศัพท์ taˇ k'awꞈ te keu laˇ heˆ le. Te maˇ g'a hk'oˆ te maˇ g'a te k'o. Hk'aˬ hk'e paˇ le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ. Daꞈ jaˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ mawˬ le, daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ mawˬ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi maˇ tawˆ a ceh kaꞈ hk'e k'awꞈ te laˇ k'oˆ ma le chi kaꞈ. Awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ, hk'aˬ hk'e le, teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ sheh htaˇ hk'aˬ liˇ ciˇ liˇ ciˇ liˇ maˇ k'ai-oˬ laˇ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ awˬ lawn le. Ok, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ awˬ lawn le. Aˬ ma naˬ teˇ hkawˇ kaˇ ve yoˬ law le. Htoꞈ ma awˬ hkawˇ le naˍ kaꞈ maˇ suh. Ok le, yaꞈ piˇ-oˬ le, hk'aˬ hk'e ceh kaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh yaw k'ai yoˬ le. Naˍ le awˬ yanˇ kaꞈ awˬ leuˉ k'ai jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ leh awˬ yaꞈ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ, 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi, 31 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ chehˇ k'o kaꞈ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ nyi a nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ, suhˍ ha pa k'awꞈ peuˬ aˉ leh, hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ. Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve htawˇ kaꞈ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ awˬ tcuhˇ cehˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ a. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ cehˇ ve sa taˇ kaꞈ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, oˇ paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ k'ai piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le Laˇ hu awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, วันหยุดพิเศษ hpehꞈ ve yoˬ le. พิเศษ teˇ nyi k'awꞈ jehˇ ve le. Yaꞈ nyi 31 nyi awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 31 nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw kaˇ jehˇ ve awˬ kaˬ lehˉ lo ca chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi 31 nyi le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ วันหยุดพิเศษ tehꞈ k'oˆ leh teh laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, บริษัท เอกชน teˇ hpaˍ law k'o maˇ jehˇ lawˬ le. A cuˇ yaꞈ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ jehˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yaꞈ yaꞈ tcuhˍ te ve chi hk'e ve hpawˇ law k'o jehˇ a ve lawˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ suhˍ leh le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ law k'o mehˆ suhˍ ca tehˆ piˇ ve, teˇ g'aˇ law k'o le tcuhˍ ca te piˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ suhˍ hpawˇ ve tuˉ k'o hpawˇ a lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˍ te ve hpawˇ law k'o yaꞈ nyi maˇ hpawˇ lawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ วันหยุดพิเศษ hpehꞈ ve naˉ le, laiˉ g'aˇ awˬ pon g'a jehˇ ve awˬ nyi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon law k'o yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ te ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi te leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le วันหยุดราชการพิเศษ วันหยุดราชการพิเศษ maˇ heˆ mehˍ, วันหยุดราชการ hpehꞈ ve le shawˉ pawˍ law k'o วันอาสาฬหบูชา k'oˆ ve awˬ nyi le peuˬ aˉ k'o วันเข้าพรรษา ceˇ, ภาษา hpawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ a heꞈ ve yoˬ le. วันหยุดราชการ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ ca caˉ daꞈ e dawˇ ve law k'o, taˇ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˉ peuˬ awˬ nyi htaˇ leh kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. A cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi ngaˇ nyi k'awꞈ te aˉ k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'awꞈ jehˇ ve le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ mehꞈ g'a jaˇ ve yoˬ le. Kanˉ g'a jehˇ maˇ jaˇ. Suhˍ ha pa hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ law k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ suhˍ daꞈ leh ca geuˆ ve maˇ k'awꞈ la heꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'ai le. Awˬ lawn k'o k'ai k'o hpu peuˬ ve htaꞈ pa taw k'ai maˇ gaˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˆ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ aˬ ma te meuˇ aˬ ma loꞈ la ve aˬ ma te awˬ hkawˇ taˇ ve le kuˬ ve hkawˇ, mvuhˇ haw meuˇ ve hkawˇ fuˍ fuˍ teˇ k'ai k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ le microphone le chaw awˬ hk'aw tawˇ yaw keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon te leh k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ tawˇ yaw k'ai leh maˇ kaˇ ve law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o le awˬ bon te leh teˇ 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 liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh naˍ paw tcuh jaˇ lawꞈ lawꞈ ve law k'o kaꞈ shehˆ shehˆ k'awꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le. K'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ lawˬ le. Caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ yehˇ tuˬ pa haˉ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ ไลฟ์สด ve jehˇ piˇ a leh tawˆ e ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a loꞈ la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ hpawˇ aˉ nyi yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ Facebook hpawˇ bvuhꞈ kuiˬ chehˇ mawˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ k'oˆ leh le, laiˉ hpawˇ kaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ kuiˬ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Ceˇ maiˍ viˉ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve teˇ peuˇ peuˬ teˇ peuˇ laˬ mawˬ le yaꞈ nyi kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ nyi ve law k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la shaˍ le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma behˬ hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ aˉ daˇ maˇ hpawˇ kaꞈ, 170% ceˇ mehˍ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 160% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui ภาคอีสาน hpawˇ le ภาคอีสาน hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ ภาคอีสาน hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo le ภาคอีสาน hpawˇ 70% ceˇ. Leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ. Leh กรุงเทพ hpawˇ 70% law le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ 60%. Maˇ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw law yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui shaˍ teꞈ taˍ leh gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la chehˇ ve ceˇ. Leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่างตังเกียว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw กรุงเทพ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ. 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le awˬ baˬ hpawˇ maˇ k'ai gaˇ naˉ, aˉ boˆ hpaꞈ teh leh leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw taiˉ zaꞈ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyi nyi ha pa suhˉ sehˆ nyi hk'a gaˬ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gaˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo le, พายุขนุน k'oˆ ve teˇ deˬ chaw neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la lawˬ le, maˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo maˇ laˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh, ha pa suhˉ sehˆ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ aˉ mehˇ haˉ aˉ mehˇ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ shawˉ naꞈ k'o mvuhˇ haw gawˬ e kaꞈ meuˆ loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ hpawˇ kaꞈ gawˬ lehˬ hk'e k'o nyi ma sha ve naˉ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ chiˇ ma ma laꞈ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ a law maw jaˇ ve leh le, chiˇ ma ma laꞈ ceˇ, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laꞈ ceˇ ceˇ. Hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ saˍ laꞈ ma oˬ, yoˬ leh hk'a teˇ taw le. Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ hk'e te laˬ ve le, teˇ hkui teˇ hkui laˬ k'o k'awꞈ peu eˬ mawˬ le. Chi teˇ hkui tuˉ k'o maˇ k'awꞈ laˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ lehˬ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e k'o oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to veuˇ daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ veuˇ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceˇ, teˇ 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 ceˇ, daꞈ oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ leh k'awꞈ hto laˇ ve laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ leh hto laˇ ve le. Mvuhˇ haw hk'aˬ hk'e le ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ mehˍ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve yoˬ. Caˉ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh k'awꞈ caˉ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma, jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ, haˉ kuiˬ โรงแรม awˬ hk'aw lo suhˍ laˇ ve ceˇ le. Yawˇ ve awˬ hpawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ tu la leh aˉ k'aꞈ yawˬ k'ai te leh le yawˇ awˬ miˇ ma suhˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'a mawˬ ve chaw, โทรศัพท์ le awˬ caˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ peꞈ hawˆ a law ceˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ suh ve le naˍ, maˇ heˆ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ le yawˇ htaꞈ suhˍ tuˬ ca te piˇ ve naˍ, chi ve teˇ hpaˍ htawˇ taꞈ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le, kaˇ yaꞈ k'aw maˇ heˆ โดน teˇ taw hpawˇ ceˇ, โรงแรม teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma โรงแรม awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve awˬ caˆ k'awꞈ peꞈ hawˆ chaꞈ leh suhˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te suh ve chaw chi teˇ hkui taꞈ nyuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ a lo chaw yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le, paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui suhˍ hpehꞈ leh le, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ leh k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a taˍ ve naˍ le awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'a hk'awꞈ lawꞈ lawꞈ, awˬ mehꞈ g'a hk'awꞈ lawꞈ lawꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, poˬ htoˇ ngaˬ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi ma viˆ suh naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Chi teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ ไฟฟ้า le, yehˇ a ve liꞈ maꞈ hpfuhˇ gaˬ la ve ceˇ k'oˆ ma, nawˬ hui dawˇ k'o hk'aˬ ma heˆ le, nyi ma pawˆ viˆ e yoˬ ceˇ. 11 laˬ hpfuhˇ gaˬ la ve ceˇ poˬ htoˇ le, 11 laˬ laˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ yehˬ hk'aw gaˬ la ve, nawˬ hpehꞈ ngaˬ hpehꞈ kaꞈ le htoˇ, chiˇ ehˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh aˬ miˍ yehˇ ve le, 11 laˬ hpfuhˇ hk'e peuˬ peuˬ ve le naˍ le. Chi ve kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ chaw le การไฟฟ้า hpawˇ yawˇ hui g'aꞈ chaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yehˬ hk'aw ve aˬ miˍ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui yehˇ laˬ muiˬ jaw ve aꞈ kehˉ le 10 pun hk'e hk'aˆ laˇ k'o lehˬ le g'a ca caˉ daꞈ e nyi ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh hk'e ma maꞈ taˆ la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า neˇ hui yehˬ hk'aw ve chaw teˇ yehˬ le le kaꞈ มิเตอร์ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ hui hk'aˬ hk'e te shawˍ hpiˆ shawˍ yaꞈ e naˍ maˇ suhˍ naˉ le 11 laˬ hpfuhˇ gaˬ la ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui การไฟฟ้า hpawˇ ve kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve chaw neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ a ciˉ g'a k'awꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. รัฐบาล awˬ hpfuhˇ g'a ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ g'a ve ceˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ a ciˉ yaw laˇ ve naˉ le hk'aˇ FT awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ a loˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi a nyi ve chaw luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Aˬ miˍ g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ ceˇ k'oˆ ma ดอกไม้ไฟ พลุ k'oˆ ve naˉ le mvuhˇ hpeꞈ awˬ bawˆ taˆ tuˬ ve aˬ miˍ awˬ g'euˆ bai ve chi teˇ hpaˍ bawˆ taˆ tuˬ ve ceˇ k'oˆ ma peuˬ laˬ ve le 30 nyi htaˇ k'o, 30 nyi law k'o aˉ meh haˉ cawˬ ve suhˉ nyi le aˉ meh haˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ le โกดังพลุ ceˇ จังหวัดนราธิวาส hpawˇ le ตำบลมูโนะ k'oˆ ve le mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ 42 naˍ hti htaˇ ceˇ, 10 naˍ riˍ le aˉ meh aˉ htaˇ taˇ hkuiˇ htaˇ, 10 naˍ riˍ 42 naˍ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดนราธิวาส hpawˇ le aˬ miˍ mvuhˇ hpeꞈ awˬ bawˆ taˆ tuˬ ve awˬ g'euˆ ba ba ve oˇ ve tuˉ taˆ tuˬ ve, oˇ ve poˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma โรงงาน te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ poˬ htoˇ poˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw 11 g'aˇ suh ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, 11 g'aˇ suh ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ law k'o aˬ miˍ poˆ toꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ to htaꞈ yeuˇ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le, awˬ to htaꞈ yeuˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o naˬ ve chaw 114 g'aˇ ceˇ. Aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve 104 g'aˇ ceˇ. 10 g'aˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ keu lo mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ le, aˬ miˍ พลุ k'oˆ ve naˉ le, aˬ miˍ bawˆ taˆ tuˬ ve g'oꞈ tehꞈ hk'e le ve naˉ le, mvuhˇ hpeꞈ awˬ bawˆ taˆ tuˬ ve awˬ g'euˆ bai ve oˇ ve te kuiˬ awˬ te poˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ paˇ awˬ keu lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ 292 yehˬ k'a hk'e luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve ceˇ le. 292 yehˬ k'a ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi maˇ maˇ e maˇ heˆ le awˬ lawn k'o awˬ paˇ awˬ keu lo yehˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ ve leh hk'a peu-eˬ k'ai tuˬ yoˬ le. 292 yehˬ k'a ceˇ. Hto haꞈ k'aˉ jaˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw awˬ paˇ awˬ keu lo ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ. Yehˬ hk'a peu-eˬ le paˆ e ve hiˉ yehˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ hkuˇ hk'e paˆ e ve awˬ 321 yehˬ ceˇ. Kaˇ hkawꞈ hkeh ceˇ, รถกระบะ nyiˇ hkeh le, mawꞈ htawˍ k'awˇ hkeh ceˇ mehˍ le. A loˬ, chi teˇ pawˆ chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ lawˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ 11 g'aˇ suh ve ceˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดนราธิวาส hpawˇ le โกดัง k'oˆ ve naˉ, aˬ miˍ suhˍ bawˆ taˆ tuˬ ve mvuhˇ hpeꞈ awˬ g'euˆ bai ve g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ โรงงาน ceˇ k'oˆ ma poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ a ve chaw lehˬ, poˬ htoˇ aˬ miˍ suhˍ lonˉ poˆ a laˇ ve hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ kaꞈ mawˇ teˇ hpaˍ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ loꞈ e leh le, g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, hk'e k'o chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ aˬ miˍ suhˍ poˆ leh le, aˬ miˍ suhˍ ceˇ oˇ ve พลุ naˉ k'oˆ le, g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo poˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˬ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ g'a zuhꞈ taˍ ve chi lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ yawˇ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ tawˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve yoˬ. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve lawˬ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ awˬ อำเภอสันกำแพง hpawˇ Le อำเภอดอยสะเก็ด le อำเภอดอยสะเก็ด สันกำแพง maˇ heˆ law อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ mvuhˇ awˬ htaˇ ru awˬ hawˉ hpawˇ ce k'oˆ ma. Chi kaꞈ aˬ miˍ suhˍ, aˬ miˍ suhˍ aˬ miˍ bawˆ taˆ tuˬ ve พลุ k'oˆ ma le g'oꞈ tehꞈ naˉ bawˆ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ kuiˬ โกดัง ceˇ mvuhˇ kaꞈ poˆ leh chaw kaꞈ suh ve le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le จังหวัดนราธิวาส hpawˇ kaꞈ โกดัง lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ poˆ tuˬ a laˇ leh le chaw a ciˉ suhˍ maˇ jaˇ law le 11 g'aˇ suh ve ceˇ le naˬ jaˇ leh g'a zuhꞈ taˍ ve naˆ tsuhˇ yaꞈ awˬ kaꞈ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le a loˍ kawˆ jaˇ le. Chi hk'e ve yehˬ teˇ hpaˍ paˇ awˬ maˇ chehˇ cawˇ law le โรงงาน teˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o โรงงาน chi teˇ hpaˍ le มาตรฐาน hk'a dehꞈ g'a leh, luˬ ve seˆ ve chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon naˉ le โรงงาน chi hk'e te tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ nyi piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ ma ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Laiˉ yaˇ suhˍ laiˉ yaˇ miˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, paw liꞈ meh liꞈ ehˉ hpehꞈ k'ai tuˬ law mehˍ le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ. Hk'e k'o, 40 baꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ. Chi teˇ hkui laiˉ yaˇ suhˍ uiˍ jaˇ ve AA le 36 baꞈ g'a chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. A loˬ, 36 baꞈ g'a awˬ ceˇ. A k'o 23 baꞈ, B 13 baꞈ, C 6 baꞈ ceˇ. Uiˍ ve i ve a laˬ ve naˉ le hk'e k'o, laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ le hk'e k'o, nyi a nyi ve chaw uiˍ jaˇ ve AA teˇ moˍ law k'o, 36 baꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma laiˉ yaˇ suhˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˉ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ 40 baꞈ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Gaˬ piˇ cawˇ le a ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ saˇ tcuhˇ g'awˬ g'a hehˉ mehˍ le awˬ lawn k'o, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le, hkui hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ, laiˉ yaˇ ceh kaꞈ shaw tawˆ ba poˬ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ, haꞈ shaˉ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve iˉ shiˍ k'awꞈ te k'ai yoˬ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ tawˆ ba ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ maˇ nawꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ ve law le, 40 baꞈ gaˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ le laiˉ yaˇ suhˍ teˇ kiˇ lo ve aꞈ naˉ le hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui te caˇ meuˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve te caˇ meuˬ caˇ ve hpawˇ iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpfuhˇ daꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e ka la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nyu kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ jiˬ cha jaˇ leh jiˬ hpfuhˇ maˇ g'aˇ leh le, shu hpu tsuhˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ, kaˇ teˇ hpaˍ yeuˇ a ve cawˬ ehˉ maˇ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ nyi a nyi ve chaw nyiˇ sehˉ laˬ baꞈ hpfuhˇ hk'e yeuˇ a ve ceˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ ve maˇ k'oˆ le, yehˬ vuiˬ chehˇ leh shehˍ tuˬ maˇ ca g'a ve naˉ, hpu ca maˇ g'a ve htaꞈ pa taw shu yeuˇ e ve le. Maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le, liꞈ hiˆ awˬ peuˬ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma, yehˬ k'a taˍ kawꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ jiˬ cha maˇ jaˇ leh hpu ca maˇ g'a leh le, shehˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, shu yehˬ teˇ hpaˍ yeuˇ ve le, mawꞈ htawꞈ kaˇ yeuˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, yehˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ shu yeuˇ a ve kaꞈ le, k'awꞈ hawˉ tawˆ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve lehˬ jiˬ cha maˇ jaˇ ve chaw yehˬ vuiˬ chehˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ ve htaꞈ pa taw law ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ jiˬ k'awꞈ te htehꞈ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shi ca ve kaꞈ haˍ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Ca htaˇ k'o ca haˍ jaˇ, yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le. K'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nyu yehˬ k'a taˍ kawꞈ ve teˇ moˍ naˉ le, jiˬ cha jaˇ ve htaꞈ pa taw le, jiˬ shehˍ maˇ g'aˇ leh shu yeuˇ hk'awꞈ e ve le, cawˬ hk'awꞈ paˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ paw la ve cawˬ ve hk'a shuˍ le, suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ suh ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ hpaw maw k'oˆ ve naˉ le กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ ve องค์กร awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw suh htaˇ ga daꞈ ve hpu 30000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ aˉ leh le ca suh puiˉ ve naˉ. Hk'e k'o baꞈ g'a cawˬ ve le hk'e te leh chaw mawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw mawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Suh ve teˇ yanˇ htaˇ suh htaˇ law k'o le shu aꞈ caˍ tuˬ ve ga daꞈ ve naˉ 30000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh le hpu chi teˇ hpaˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o suh ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui chaw suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ a hpuˇ awˬ g'a ca yuˬ tawˆ ve naˉ le chi teˇ g'aˇ suh mehˍ k'oˆ leh suh ve liꞈ maꞈ naˉ paw la k'o kaꞈ le chaw yaˇ ehˉ paw la awˬ mehˍ k'oˆ leh paw ve paw la ve liꞈ maꞈ k'oˆ lo naˉ le ใบเกิด teˇ hpaˍ g'a te ve hk'a shuˍ chaw suh ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ g'aˇ suh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le liꞈ maꞈ g'a ca k'awꞈ te ve yoˬ. Le Htaiˇ hkawˇ law k'o ใบมรณบัตร k'oˆ ve naˉ le suh mehˍ k'oˆ leh awˬ lawn ceh taˍ ve le a hpuˇ awˬ g'a ca te ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le chaw mawˇ ca suh puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw maw caw k'oˆ ve naˉ le กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ naˉ yawˇ hui chaw suh k'o chaw mawˇ suh k'o le ga daꞈ tuˬ ve hpu 30000 baꞈ teh taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi ve hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca ca ve le k'oˆ k'o le awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ nawˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi chaw mawˇ suh ve law k'o le suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a ca tawˆ e heꞈ ve naˉ. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve a hpuˇ awˬ hk'aw lo naˉ le maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล awˬ pa taw awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve law mehˍ le. Chaw mawˇ suh ve chi ve lehˬ hkawꞈ ha pa ve awˬ hk'aw lo ceˇ le awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a te keu ve naˉ. Hk'e k'o a ma ma laꞈ htaꞈ g'a yehˇ ve le k'oˆ k'o awˬ lawn teˇ yanˇ suh ve ใบมรณบัตร k'oˆ ve naˉ peuˬ aˉ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ceˇ maˇ heˆ kaꞈ le หนังสือรับรอง k'oˆ k'o hk'aˆ sheh laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve naˉ le chaw mawˇ suh ve yehˬ k'a chi teˇ yehˬ k'a lehˬ haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ heˆ kaꞈ le ผู้มีรายได้น้อย yehˬ k'a k'oˆ leh naˉ le chi teˇ hpaˍ hk'aˆ sheh laꞈ lawˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve law k'o หนังสือรับรอง maˇ loˍ naˉ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ oˇ ve liꞈ maꞈ yuˬ tawˆ leh le teˇ pawˆ teˇ เอกสาร ยื่น hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le neˉ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ naˉ le hpu hpaw maw caw keu laˇ tuˬ ve บัญชี kaꞈ เอกสาร htaiˍ leh g'a nehˆ ve ceˇ, le g'a nehˆ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve yehˬ k'a ผู้มีรายได้น้อย ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo law k'o chaw mawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ le กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw suh htaˇ k'o ga daꞈ tuˬ ve le, ga daꞈ tuˬ ve 30000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh le htawnˍ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรมราชทัณฑ์ hpawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ le hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ ca te daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la tuˬ ve 8 ha pa ha pa 7 nyi htaˇ taˍ leh 30 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a chaw teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo hkaˉ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le ca nyi ca guˇ e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Le กรมราชทัณฑ์ k'oˆ ve naˉ htawnˍ hk'aw nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ a hkawnˍ piˇ laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui aꞈ maˇ g'a ca mawˬ daꞈ tcuh laˇ ve chaw โควิด teˇ hpaˍ htawnˍ yaˇ htaꞈ pfuhˇ ngawˉ la ve aꞈ hkiˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ baˬ hpawˇ chehˇ a leh htawnˍ hk'aw chehˇ a ve htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ tcuh ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ha pa 7 nyi 8 ha pa taˍ leh 30 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ daꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. Le htawnˍ hk'aw lo kaꞈ hpaw laˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ teˇ law cawˬ heꞈ le. Awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ hehˉ le chi lehˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ na laˇ ve le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve meh hk'aˬ htaˇ liꞈ maꞈ tawˆ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve cawˬ maˇ heˆ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chi ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo visa chi lehˬ hpaw leh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ tuˉ k'o le awˬ hk'aˇ gu peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw liꞈ meh liꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la taˍ ve htaꞈ lawˬ a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'a lawˬ a heˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ นายก k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ ve ha pa suhˉ awˇ nyi le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw leh teˇ pawˆ นายกรัฐมนตรี htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh รัฐบาล hk'aˬ teˇ chuˆ le จัดตั้ง g'a tuˬ ve hk'aˬ teˇ moˍ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ lawˬ naˍ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi awˬ hk'aw lo ceˇ le teˇ pawˆ นายกรัฐมนตรี k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ สส leh สว le รัฐสภา awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. K'aˉ k'aˉ htaw htaw ve laiˉ ceuˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ leh, loˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, เห็ดหลินจือ le เห็ดหลินจือ leh awˬ hpehˇ yawˇ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ cawˬ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve ngaˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ ceˇ haˉ awˬ taˆ e a ve k'oˆ ma, ceˇ haˉ awˬ taˆ e ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ maˇ g'a feu laˇ heˆ ve maˇ law le. Yaꞈ nyi ngaˬ g'aꞈ chehˇ nyi chehˇ ve mehˆ k'o yaꞈ nyi feu laˇ te leh yaꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ teˇ yanˇ law k'o ngaˬ yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a k'awꞈ suhˍ k'ai leh le maˇ g'a feu laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o mawˇ hteˆ taiˍ peuˬ a mvuhˇ shawˉ pawˍ law k'o feu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o laiˉ nyi le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi g'uˇ suhˍ shaˍ ve teˇ moˍ maˇ g'a heˆ ve law k'o, a ciˉ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ shaˍ ve law k'o, maˇ g'a feu laˇ heˆ ve yoˬ. Law k'o ngaˬ ceˇ haˉ hpawˇ taˆ e a ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, suhˉ nyi law k'o kanˉ jehˇ a ve naˉ hk'e k'o yaꞈ nyi feu laˇ tuˬ te a ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ leh yaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a k'awꞈ suhˍ k'ai leh maˇ g'a mi laˇ ve le maˇ g'a mi laˇ ve hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Lawˬ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ taˍ leh nawˉ, taˍ chi liˇ paˆ awˬ hk'a gaˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ saˍ laˇ, hpawˇ deuˬ saˍ laˇ, aˉ poꞈ saˍ laˇ, heˍ liˉ ceuˬ saˍ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ g'a yuˬ piˇ daꞈ k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a paˍ k'o g'a, maˇ g'a paˍ k'o maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o caˉ daꞈ ve kaꞈ hk'a caweh haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ teˇ taw teˇ taw mawˬ daꞈ k'oˆ leh hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ a ciˉ tawˆ la na e ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˉ awˬ leh meuˇ teˇ moˍ meh caˇ hoꞈ hk'aˇ meh sehˉ awˬ ve teˇ moˍ law k'o a ciˉ g'a law maw e ve le. Hk'e k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ mawˇ yuˬ piˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, kaˇ teˇ hkui teˇ hkui g'a deh leh meuˇ a maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ g'a mawˬ daꞈ leh vaˇ tu iˉ suhˍ maˍ suhˍ ngawˆ maˇ k'oˆ le, awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o avocado suhˍ hpuˇ shuˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ gawˇ tu teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ le ca teh a leh dawˇ law a ve awˬ hk'aw lo caˍ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˇ shaˍ te caˇ ve le, ngaˇ shaˍ kaꞈ gu teh laˇ ve daꞈ k'aˉ lo iˉ suhˍ maˍ suhˍ laiˉ ceuˬ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Meh naˬ hkuꞈ hpawˇ ve hk'aˇ hpeu suhˍ kaꞈ g'a caˇ oˬ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Avocado suhˍ kaꞈ iˉ suhˍ maˍ suhˍ ngawˆ kaꞈ mehˍ jaˇ le, ngawˆ kaꞈ mehˍ jaˇ, daꞈ k'aˉ lo kaꞈ mehˍ jaˇ, ngaˇ shaˍ kaꞈ mehˍ jaˇ. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le caˍ laˇ taw laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laˇ hpehꞈ awˬ heꞈ le, heˍ liˉ ceuˬ law k'o caˉ dawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, heˍ liˉ ceuˬ chaw caˉ dawˬ ve chaw teˇ pawˆ ve htawꞈ kawˉ teˇ maˬ ve a sehˆ piˇ awˇ piˇ ceh keu leh caˆ ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawˉ ma caˉ dawˬ e htaˇ iˉ kaˆ g'uiˬ haw a tcuhˉ teh hehˆ baˬ heꞈ ceˇ. Hk'e te leh caˉ dawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ e dawˬ leh na e ve maˇ heˆ le, chi ve laˬ hk'e le dawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi ve laiˉ laˬ hkehˇ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi ma ma kawˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, สมุนไพร mvuhˬ hpehꞈ ve le, mvuhˬ heˍ liˉ ceuˬ k'oˆ ve nyiˉ ve teˇ yanˇ le. Hk'e k'o chaw zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ maˇ daꞈ ve awˬ to hk'aw lo awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ baˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ faˍ g'a ve ceˇ le. Awˬ suhˍ mvuh ve awˬ chu cawˬ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ ve shiˍ gaˇ ve law k'o le, saˍ ma fehˉ liꞈ tawˇ yaw keu a ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpeuꞈ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ca na e hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ ma fehˉ liꞈ yawˇ hk'a biˇ k'oˆ keu taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ naˍ oˉ k'oˍ meuˬ le ไมเกรน a naˍ hpehꞈ ve law k'o, hpehˇ yawˇ สมุนไพร cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ maw maw law k'o le, Laˇ huˍ ha pa liꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi g'aw taˍ ve le, teˇ jaw k'oˆ ve naˉ 12 hkeh cawˬ ve le, to nuˇ to shaˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ ha pa liꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ le. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ g'uˇ suhˍ le, te tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma tuˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ le, chi teˇ hkui maˇ g'a te tawˆ heꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, awˬ behꞈ chehˇ ve le, chi teˇ hkui Laˇ huˍ ha pa liꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ha heuˆ gaˇ le naˍ le. Ngaˬ ve awˬ ha keu a laˇ k'o ha lehˬ naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ ve awˬ ha keu a laˇ k'o maˇ ha lehˬ le naˍ. A ciˉ naˍ daꞈ gaˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ lawˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te k'o, Laˇ huˍ yaˇ dawˇ cawˇ a hehˉ le, ngaˬ ve awˬ ha keu a laˇ k'o shu nyi bawˬ la naˍ le. Teˇ haˉ teˇ haˉ mawˬ kaꞈ chi hk'e ha pa liꞈ hk'aw kaꞈ k'awꞈ keu a laˇ ve k'oˆ k'o le, maˇ heˆ leh keu a laˇ laˇ dawˇ nawˇ tuˬ le. Ha pa liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ le, awˬ ha hk'aˬ hk'e te keu cawˇ le naˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ lawˬ ve mehˍ le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ le. Ngaˬ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ ha htawꞈ leh keu a laˇ k'o nawˬ hui dawˇ cawˇ a laˇ. Maˇ dawˇ cawˇ laˇ le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ aw. Teˇ g'aˇ le le ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ hpawnˬ haꞈ yuˬ a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e awˬ ha te tawˆ la cawˇ le naˍ le, ha pa liꞈ naˉ le. Ngaˬ ve awˬ ha heuˆ gaˇ naˍ maˇ heuˆ gaˇ naˍ k'oˆ yehˬ, teˇ hpaˍ law k'o nyi bawˬ paˍ kaꞈ cawˬ le naˍ. Nyi bawˬ k'o taˇ vuiˬ le. Oˇ hk'e g'a k'oˆ piˇ teˇ yoˬ le. Taˇ nyi bawˬ laˇ le. Ngaˬ shu aꞈ maˇ daꞈ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ shu aꞈ maˇ ca k'oˆ maˇ ca diˇ le. Daꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ ceh yehˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ caˇ ve ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ve kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ leh yaˇ kaꞈ liꞈ hiˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to kaꞈ ha pa hpfuhˇ cehˬ law k'o, yaˇ cuˇ yiˍ ca ve aꞈ ga maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ mawˇ le awˬ mehꞈ ciˉ ciˉ g'a kaꞈ ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ leh hpu peh jaˇ law k'o ngaˬ kaꞈ maˇ te le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, hpu cawˬ k'o a shu kaꞈ maˇ te gaˇ k'oˆ maˇ hkuiꞈ ve chaw le, caˇ lawꞈ k'o maˇ te gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hpu shi hk'a cawˇ-e g'a yehˇ maˇ ve le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve na g'a awˬ hehˉ le, yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ le, yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na g'a tuˬ yoˬ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ chaw neˇ hui awˬ pa e maˇ cawˬ ve yawˇ hui maˇ shiˍ k'oˆ ma, yawˇ hui chaw neˇ hui aꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o le, tuˉ ATM le hpu baꞈ tawˆ la kuiˬ hk'e te nyi mawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hui kaꞈ hui jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo le ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, mawˇ kaꞈ hk'e te yuˬ hawˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ hpu cawˬ maˇ jaˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ te taˍ le, taꞈ iˉ chehˇ a ve yoˬ le. Yaˇ cuˇ yiˍ ca ve aꞈ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ teˇ hpaˍ g'a hawˇ ve. Hk'e k'o, taˇ diˇ laˇ taˇ beuꞈ laˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, a loˇ hk'e caw caw, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ ve dawˇ ve hehˉ awˬ le, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ hpu shi cawˬ maˇ law k'o ngaˬ kaꞈ maˇ te-o le, ngaˬ kaꞈ bawˬ ve huiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ leh yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ g'a piˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve hpu shi teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, tehꞈ aˉ piˇ k'o le, yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ maˇ shawˍ yehˇ puiˉ law k'o mehˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ aˉ g'a ve law k'o le, yawˇ hui teˇ co-e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to yawˇ hu g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a caweh hui ve yoˬ le. Ngaˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ bon kanˉ hpawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, ha pa hpfuhˇ maˇ maˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve chaw yehˬ hpfuhˇ kanˉ g'a caˇ ve kaꞈ kanˉ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ ve le. Teˇ ha pa le le yehˬ g'a chehˇ a kaꞈ yehˬ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ nyi bawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon le, awˬ tehˬ tehˬ ve naˉ le, htiˇ ehˍ k'oˆ laˇ ve maˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw le, htiˇ ehˍ k'oˆ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ law, nawˬ ve awˬ ha keu mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ yoˬ leh a, nawˬ teˇ ca keu a laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ yoˬ leh a, Laiˉ g'aˇ dawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ chehˇ law mehˍ. Dawˇ cawˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ law. Saˍ laꞈ ma nawˬ awˬ ha keu daꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ, eˬ yoˬ le. Nawˬ ve awˬ ha keu k'o cawˇ a mehˍ ceˇ. Oˇ, laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ law. Haiˉ, dawˇ cawˇ ve mehˍ ceˇ yoˬ le. Nawˬ ve awˬ ha keu ceˇ. Oˇ, le laiˉ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ ve awˬ ha keu cawˇ ve yoˬ ceˇ, awˬ moˍ. Awˬ moˍ chi awˬ chi ve chi awˬ, saˍ laꞈ biˬ yaˍ miˍ ngaˬ huiˉ ma te tawˆ ve k'oˆ ma, awˬ moˍ ve te tawˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Laˇ huˍ ve a pa liꞈ chi awˬ moˍ ve te k'o, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ laˇ k'o, laiˉ ceuˬ shuˍ shaꞈ k'oˆ daꞈ leh le hk'e k'o, le ngaˬ saˍ laꞈ biˬ yaˍ miˍ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ a ve mehˍ le, saˍ laꞈ biˬ yaˍ miˍ le hk'e k'o ngaˬ g'a ga te ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ ha keu ceˇ le, eˬ le, zuhꞈ muiˉ geuꞈ la-oˬ ceˇ yoˬ le. Eˬ, nawˬ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ve awˬ ha keu loˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ. Eˬ, oˇ hk'e g'a te kuiˬ le, laiˉ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, maˇ awˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi paˍ mvuh hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ, laiˉ g'aˇ saˍ taˇ awˬ lawn piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon, bawˬ ve awˬ ha keu, bon ve awˬ ha keu k'oˆ laˇ. Caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ve, bon ve awˬ ha keu, dawˇ cawˇ chehˇ ve yoˬ nawˬ ve ceˇ eˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ le le dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˆ tuˬ naˍ dawˇ chehˇ a ve le, dawˇ maˇ g'a heꞈ ve naˉ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˬ lawn k'o 1500 g'aˇ le, hk'e k'o YouTube hpawˇ 500 g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ naꞈ maˇ taˆ la gaˬ ve chaw yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.